Assalamu alaikum báiyain, báiyain onorálla bóliyoré aijja uggúa bicí interesting video ainní. Báiyain, e video mazé onorá uggúa maiyafuaye mosídor muúntu hodún musólman báiyain ókkolóre, bóinain ókkolóre kintu modot gorédde dehá zar. Iín horéng hoilé zeré Bormár mazé búsal zonor zoriya Mandelor mazé, Saigáinor mazé manúic ókkol lussán óiye, ére modot gorédde yá. Ekkán báñga mosídor muúntu modot gorédde yá. Ére maiyafua uwáye beggúnoré modot gorédde aza-azi goríyoré. Mogor ze súlor mazé uggúa moulovi sáb yátoba amir sáb, eilla cokólola manúic uggúaré aza-azi goittó saiyé, manúiccúaye kintu e maiyafua uwár loiyóre kintu aza-azi nógoré. Arekkán hotá daháiyóre kintu aror dhoilla fírai félaiyé. Báiyain, yiánoré hoóde kintu Islam. Córom lihás zodi táke dé óile honóggúa insánor bútore manúic íbaye kintu moukar laf loi nofaré. Báiyain, yíanottú aró important hotá óiye dé kiyéng hoilé, eré ze uggúa donation gorér, modot gorér, ibá kintu uggúa Buddhist maiyafua, Bormár maiyafua. Íba kintu uggúa am maiyafua noó, íba uggúa boro celebrity, Borma actress, zar nam óilde Phyo Phyo Htwe, ibáye modot gorédde yá. မွတ်စလင် ခရစ်ယာန် ဗုဒ္ဓ မခွဲနဲ့ လူတွေအကုန်လုံးတို့ ဗမာနေနေ ဘာလို့ပဲလုပ်လုပ် ကိုယ်စီအလှရှိတယ်။ Báiyain, e clip yiánor mazé e maiyafua uwáye ze gana uwá use goijjé, gana íbar maáni óilde ki, musólman, kiristan, íinoré dórmor nam loiyóre forók nógoríyo, modot goríbar cómot mazé. Insán hoóde íin beggín ekku dhoilla. Bormát táile tók ziyán goríbou gorók, mogor ítarattú hámaha uggúa Alla asé. Aijjar video ibáye onorár sogór mazé eén ekkán insániyotór foroda aní dibou, ze forodaré onorá algaiyóre ek kunattú arek kuna foóñsi foijjonto nofaríba. Tóile yíaiyó video íbar ganar maáni motafek, e dec duniyair mazé honóggúa maincé zodi areggúa maincóre modot goittó saádde óile, help goittó saádde óile, manúic íbattú hámaha fólana kiristan, fólana hindu, fólana Buddhist, e dórmo yián kintu forók nógorón bála. Étolla Isáláme ki hoiyé musólman ókkolóre, honóggúa insánoré íbar zat adde, íbar dórmo saiyóre kintu modot nogoijjó. Íbaré sóiyi dilor sáñte insán hoiyóre modot goijjó. Yíaiyó eén uggúa mochúr actress maiyafua, model, zennúaye mosídor muúntu zaiyóre musólman, hindu, oinno oinno zat forók nógoríyoré modot gorédde yián ekkán kintu insániyotór part. Étolla báiyain ókkol, aññí ekser video mazé hoóide, honó insán kintu e duniyair mazé hóraf nái. Insánor hóraf ziyán asé yían óilde insánor báfa. Insán honóddin hóraf noó, insánor báfa hóraf de. Zeén néki tuáñr ek dhoilla báfa, añár ek dhoilla báfa. Añár nozoror mazé báfa yían loiyóre arek dhoilla goríyoré dekí, tuáñr nozoror mazé báfa yían loiyóre arek dhoilla goríyoré dekó. Yían máni aññí hóraf de néki? Noó. Añár báfa hóraf de. Añár báfa alada de. Étolla bóliyoré insánoré hóraf hoiyóre insán íbaré bodolibár kucíc gorái nofaré. Insán íbaré bodolai nofaré. Íbar báfaré ze súlor mazé tuñí bodolibá, íbaye zeilla gorí báfe, é báf yíanoré tuñí ze súlor mazé uldhai faribá, é din lotí manúic íba ódode bála maincór ketagorir mazé kintu góle goi. Étolla hámicá onoráre aññí hár uggúa video mazé hoóide ki, insán hóraf nái, insánor báfa alada asé de, báfa hóraf asé de. Étolla insánoré nobodoliyó, íbar báfaré bodolibár kucíc goríyo. Musólman, kiristan, yuhúdi, hinduizem, Buddhist, fottí uggúa insán kintu ekku dhoilla. Ítarar dórmo alada, mogor beggín kella insán ódode. Ítararé insánor nozore soó, ítara fólana dórmo, ítara dosóna dórmo, íinor uzu nosaiyó. Étolla ítararé noó, ítarar báfaré bodolibár kucíc goró. Ítarar báfaré onorá ze súlor mazé bodoli félai faribá, é súlor mazé manúic íba Isálamor uzu aizagói de eriya. Báiyain, añáráttu kissú kissú video dekíle eén lage de, añárár dil tuthúl ikká notáke. Nizor zekkán nagí háça dec accíl Arkan, íkka zaiyóre ózegói, íkka zai foregói. Ek zobanar mazé kintu añárár fáñti, ze súlor mazé añára fonná foijjílam, é súlor mazé añárár fáñti Bormáiyo, Mokó, Hindúiyo, Borguáiyo, maáni honó zat sára, hár zator manúic Beggín añárár fáñti kintu fonná foijjíl, añárár kelas fren accíl, añárár fúañijja ókkol accíl. Añárár zindigir mazé kintu ítara loiyóre honóddin uçé dáte hon náha. Ére kelasor mazé zedúkkun fúañijja ókkol accíl, beggúnor ezzonor dil loiyóre arezzonor dil mil háil de étolla bóliyóre. Zetódin foijjonto tuáñr dilor báfa loiyóre arezzonor dilor báfa loi ekku dhoilla óibo, étodin foijjonto hoijja fózzar noóibo. Aññí hoói fari onoráttu ére boóut zonottú kintu e hotá iín gom naláitou fare. Kiyá? Akser añára kintu insánoré insánor nozore noó, dórmor nozore sai de étolla bóliyóre. Añár zedúkkun bídiyu saá de manúic asó, meherbanir sáñte aññí onoráre ekkán rikuwes gorím de, onorá matár mazé yián nout gorí rakíba de, añára insán zati ze dórmo manibó na keno, manúic íinoré onorá honóddin hóram nobuzibá, hóram notharíba. Bólke yián onorár matár mazé rakíba de, ítarar báfa añárár loiyóre alada de. Onorá zudi social midiyar mazé, Yutubot, Fesbukot, Instagramor mazé, Tuitaror mazé, Tiktokor mazé zudi e maiyafua ibáre tuaitó soódde óile, eré bídiyur mazé aññí hañsar mazé ze ekkán nam lekí di, Piu Piu Tue, yián lekíle onorár muúntu yágguar hár ekkán imej, hár ekkán bídiyu neeli aibó. Mogor báiyain ókkol, yián hotá onorá nouttu rakíba de, ibá zettót uggúa selibriti maiyafua, ektis, singar, dansar, añárár sola loiyóre, yaggúar sola loiyóre kintu kissú hámaha forok táit fare. Etólla yaggúare onorá hóram nozore nosaibá, yágguar ham loiyóre saibá. Aziya ze ze maincé añár bídiyu gín sar, é manúic íin zodi añár cenelor mazé nuwa óiye fán ladde óile, pecor mazé nuwa óiye de óile, onorá añár pecoré fólo gorí ceneloré sabskraib goríyoré fottí din bála bídiyu faibálla bóliyóre bel aikonor mazé kilik goró. Etólla aññí hámicá onoráre hoiyí fán, hóraf bála manúic hár koumor mazé, hár zator mazé asé. Mogor bála asé de bicí, hóraf asé de hom. Etólla toó aijjó foijjonto e duniyai yiánoré Allaye raikké. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu añár e bídiyu aiyó bicí bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.